Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 1 December 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti chisomo chili ndi nthawi. Moyo suyenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Phunzirani kuzindikira nthawi yoyenera yochitira zinthu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa 2 Samuel chapter number 13, kuyambira ndime yake ya 23 mpaka na ndime ya namba 33. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, patapita zaka 2, pamene wometa nkhosa za Abisalomu anali ku Barahazori pafupi ndi malire a fuko la Efereimu, iye anayitana ana onse amuna a mfumu kuti apite kumeneko. Abisalomu anapita kwa mfumu ndipo anati, "Ometa nkhosa za mtumiki wanu anabwera. Chonde mfumu ndi akuluakulu anu mubwere kudzakhala nane." Mfumu inayankha kuti, "Ayi mwana wanga, tisapite tonsefe, tidzakhala cholemetsa kwa iwe." Ngakhale Abisalomu anayesetsa kuwumiriza mfumuyo, inakana kupita. M'malo mwake inangomudalitsa Abisalomuyo. Kenaka Abisalomu anati, "Ngati sizitero, chonde mulole m'bale wanga Aminoni apite nane." Mfumu inafunsa kuti, "Apite nawe chifukwa chiyani?" Koma Abisalomu anawumiriza, kotero analola kuti Aminoni pamodzi ndi ana onse a mfumu apite naye. Abisalomu analamulira antchito ake kuti, "Tamverani, Aminoni akaledzera ndi vinyo ndipo ine ndikanena kuti, 'Mukantheni Aminoni,' pamenepo mukamuphe. Musakachite mantha. Kodi ine sindinakulamuleni? Mukhale amphamvu ndipo mulimbe mtima." Kotero antchito a Abisalomu anachita kwa Aminoni zimene Abisalomu anawalamulira. Kenaka ana onse a mfumu anayimirira ndipo anakwera pa bulu nathawa. Ali mnjira, Davide anamva mphekesera yakuti Abisalomu wakantha ana onse a mfumu ndipo palibe ndi mmodzi yemwe amene watsala. Mfumu inayimirira ning'amba zovala zake ndi kugona pa dothi. Antchito ake onse anayimirira pomwepo atang'amba zovala zawo. Koma Yehonadabu mwana wa Simeya, m'bale wake wa Davide, anati, "Mbuye wanga mfumu, musaganize kuti wapha ana onse a mfumu. Wafa ndi Aminoni yekha. Awa ndiwo akhala maganizo a Abisalomu kuyambira tsiku limene Aminoni anagwiririra mlongo wake Tamara. Mbuye wanga mfumu, musavutike ndi maganizo ndi nkhani yoti ana onse a mfumu afa. Wafa ndi Aminoni yekha." Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti chisomo chopanda nacho khalidwe labwino chimatayika mosavuta. Ameni. Chisomo chopatsidwa kwa munthu amene munthuyo khalidwe labwino alibe, khalidwe ali nalo koma loyipa, munthu wotereyi, okondedwa, sasunga chisomochi ndipo chisomochi chimatayika mosavuta. Ndi ambiri, okondedwa, anthu osapemphera amene adadalitsidwa ndi nzeru, adalandira chisomo cha chuma, adalandira chisomo cha maluso osiyanasiyana. Okondedwa, maluso awo, chisomo chawo chimene chidapatsidwa chidatayika mosavuta ndi khalidwe loyipa limene anthu anali kuonetsa. Ndinu mboni, mwaonapo anthu amene Mulungu adawakomera mtima, nkana ngosapemphera, nkana ngosalapa tchimo, adawapatsa zokoma, adawapatsa zabwino, adawapatsa maudindo, adawapatsa zambiri, okondedwa, zimene adakati kuti amapemphera napewa khalidwe loyipa, nena lero akadakhala nazobe. Koma chifukwa cha khalidwe lopanda pake, leroli chisomocho chidatayika. Ndaonapo amaluso ambiri, okondedwa, amene akamakhala m'maluso mwawo umachita kudziwa ndi kumva mkati mwako kuti awawa Chauta adakomera mtima, koma chifukwa cha khalidwe loyipa, chakusasamala, okondedwa, chisomo chotere chidatayika. Ndinene mawu mawa lero, chisomo chopatsidwa kwa munthu, munthuyo Osakhala ndi khalidwe labwino lotsogozedwa ndi mawu a Mulungu, chisomocho chimatayika mosavuta. Adawapatsa banja labwino mwachisomotu kwambiri, koma chifukwa chakuti amakhala m'banjamo wopanda khalidwe labwino, chisomo chokhala pabanja pamene paja chidatayika mosavuta. Akakhala lero ninkumayang'ana mbuyo, amanena nthano: "Ndakhalapo potere, ndalipo moyo wotere." Koma uli kuti lero moyowo? Udapita. Chifukwa chiyani? Khalidwe loyipa. Chisomo chopanda nacho khalidwe labwino chimatayika, chimatayika mosavuta. Amundibva kaya, okondedwa? Alipo anthu amene adalandira ndithu chisomo, koma sadapindule nacho chifukwa moyo wawo udali moyo wa zibwana ndi moyo wa zisawawa. Zakuti adalandira chisomo sizinunkhaso kanthu lero, chifukwa moyo wawo wa zibwana, moyo wawo wa zisawawa udatenga zonsezi naziwononga. Ndikuyankhula ndi wanthu pano, mwina nkutheka amene ali muzisomo zimene Ambuye wapatsa, koma ndazibwana kwambiri, ndazisawawa kwambiri. Ndi uthenga kwa inu mawa lero: sizipita patali zisomozi ayi, zitayika, zigudubuzika, muthiramo mchenga, simumwaso chisomo chayo ayi. Dzikoli lidameza kale ambiri amene Chauta adawakomera mtima, amene chisomochi adalandira, amene Mulungu amaonetseramo ulemerero wake, koma chifukwa cha khalidwe lawo la zibwana, chifukwa cha moyo wawo wachisawawa, ndikuuzani ine, adataya chisomo chopezapeza. Ine ndapeza kuti chisomo chimene timalandira anthufe mdzikoli chimaliranso kukhala pansi pa ulamuliro wa Khristu Yesu wa moyo. Chisomo chopanda nacho Yesu sichipita patali. Chisomo chopanda nacho Mulungu supindula kwenkweni. Chisomo cha moyo wa zibwana sichipita patali. Chisomo cha chisawawa, okondedwa, sichionetsa phindu lake ayi. Ndikuyankhulazi muzikumbukira za wena amene adalandirapo chisomo, kamba kachisawawa zidatha. Zakuti adali ophunzira, adakhala kwa abwana, sizinunkha kanthu lero. Amamva chikabudula chodula ndi nkhwangwa, leroli alibe ndi mtendere womwe. Okondedwa, chisomo adalandira, koma moyo wa zisawawa ndi moyo wa zibwana udayamwa chisomo chonsecho, udayamwa chisomo chonsecho. Ndikuyankhula ndi wena pano amene m'banja mwawo abambo ndi amayi amagwira ntchito, muli ma salary awiri mnyumbamo, koma sizinunkha kanthu. Okondedwa, chisomo choterechi sichionekera phindu lake chifukwa moyo uli m'banjamo ngwachisawawa, ngopanda pake. Ndikuyankhula pano kuti mudati mudziwe chinsinsi cha moyo wawo wa banja limeneli, mukhoza kumva chisoni, poti m'manyumba muli zinsinsi, atiyamike. Koma no, amadziwa anu ake kuti ayi, nona chisomo ichi tikuchiseweretsa. Anzawo nawo andalama zochepekeranso mwenso kuposa za iwo, zawo zakula, akuchita zamphamvu chifukwa akuzichita mwadongosolo labwino. Awo zawo zimanthera kumahule, awo zawo zimanthera mowa, awo zawo zimanthera mpikisano, awo zawo zimanthera zinjoyi, alibe kena kalikonse. Kondedwa, chisomo adalandira ndithu, koma zibwana zikuwononga. Ngaakulu anthu, koma zimene akuchita angakamng'ana kenikeni. Tiwana tina, okondedwa, tayamba kumene kugwira ntchito, tiwana tina tikungophukira lero, tikuchita zamphamvu mdzikoli, zinthu nkumaoneka. Koma okondedwa, alipo wena mdziko lino, okondedwa, ndi akuluakulu koma azibwana. Sikuti zisomo sadalandira, adalandira ndithu, koma zibwana, ngasi alibe Yesu, chisomo chikutayika mosavuta. Kondedwa, zinazi tisamangoti ayi, pa izi mwina zidalembedwa kuti zidzatero. Aa, tisamatero, kondedwa. Zilipo zina zikadakhala bwino ndithu, zikadachitika moyenera ndithu, koma kuti moyo wazibwana, koma kuti moyo wachisawawa, koma kuti moyo osayenera, zidakanika kuchitika moyenerera. Chibwana chawo chidalanda chisomo chopezapeza. Wena alipo amanzilimbitsa mtima kuti aya, kudalembedwa, ayi, ife ni ma zinazi sikudalembedwe chotero ayi. Kukadali zinalephera chotero, chisomocho simukadapatsidwa. Koma popeza chisomo adakupatsani, nkokuti Mulungu adakufunani zabwino, koma kuti moyo wanu wazibwana, koma kuti moyo wanu wachisawawa, zapangitsa kuti chisomocho chilandidwe. Mutaye chisomo chopezapeza, mutaye chisomo chopezapeza. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi nkhani yomvetsa chisoni ya mwana woyamba wa Davide, Aminoni. Kuphedwa kwake, adaphedwanso ndi m'bale wake Abisalomu. Aminoni, mwana woyamba wa Davide amene amayenera kutenga ufumu wa bambo wake, sadakhale mfumu, adafera mnjira chifukwa cha chibwana. Iyeyu adagwiririrapo mlongo wake. Chimenechi chidanyasa banja lonselo, koma makamaka Abisalomu, mwana wachitatu wa Davide. Tandimvani okondedwa, Abisalomu adakonza pulani yakuti ine ndithu ndidzabwezera, mlongo wanga sangagwiriridwe ndi mkulu amene, ine ndidzapha ndithu mkulu amene. Padapita zaka 2 akulingalira chimenechi, akuphika chiwembu chimenechi, mpaka nazidatheka. Mnyengo iyi imene idali nyengo ya chimwemwe, imene ometa nkhosa adakwanitsa kutero, amasangalala, nanga si akupindula, kuli ngati kukolola nkhosazo, phindu lake. Nyengo imeneyo iye akuti, "Ayazi bale wanga, tiye ndiyachisangalire pamodzi." Pamenepo anali ndi chiwembu, nauza ntchito wake, "Akangoledzera mkuluyu, thibulana amene muphe, chifukwa adagwirira mlongo wanga amene. Iyeyu ndi mwana woyamba wa mfumu, koma satenga ufumu umenewu. Ndithu chisomo chokhala mwana wa ufumuchi, kuti adzatenga ufumu umenewu, sichigwira. Uyu akhala maliro." Ndipo zidachitikadi, mpaka adaphedwa. Aminoni, okhala mwana woyamba wa Davide, sadatenge ufumu, adafa ali osakhala mfumu chifukwa cha zibwana. Funso nkumati, kodi chisomo chokhala mwana woyamba sadalandire? Adalandira, ndipo mu dziko lonse chimachita kudziwika kuti napa ana a Davide oyamba ndi Aminoni. Davide kumwalira lero, angatenge ufumu umenewo ndi Aminoni, koma sadakafikiretu. Chifukwa chiyani? Adagwiririra mlongo wake. Ichi chinyasa m'bale wake, ndipo m'bale wake napanga pulani namupha. Sadakafikire kukatenga mpando wa ufumu, ayi. Okondedwa, tidziwe zinazi, chisomo chimatha kupatsidwa ndithu, koma zimatengeranso khalidwe la munthuyo kuti akafikire kopindula ndi chisomo chopatsidwacho. Ndi chifukwa ndikunena kuti inde, chisomo chili ndi nthawi, komanso chisomochi chimalire khalidwe labwino. Sungakhale mchisomo mkhalidwe loyipa, chisomocho chimatayika mwachidule ndi mosavuta. Ichi kamvano, okondedwa. Ameni. Okondedwa, muzimenezi tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, kulandira chisomo nkanthu kena, ndipo kusunga ndi kuyenda mchisomochonso nkanthu kenanso. Ameni. Kuchilandira chisomo nkanthu kena, kuchipeza chisomo nkanthu kena, komano kuti ukhoza kuyenda mchisomocho ndi kusamalira chisomocho nkanthu kenanso. Kunena kwina, chisomo chimatha kupezedwa ndi kuti Ambuye wakupatsa, koma kusunga ndi kuyendamo zimalira iweyo uzindikire ndi kukhala mchikhalidwe choyenerana ndi zimene Mulungu akupatsazo, kuti pamenepo tsono ukhoza kumachita zoyenerera mu nthawiso yoyenera, ukhoza kumapewa zina zimene zikhoza kuononga chisomocho. Apato Aminoni sadazindikire mphamvu ya chisomo chimene chidali pa iwo. Iye ndi mwana woyamba amene anafunika akhale nkhalidwe labwino, chifukwa kuchoka kwa bambo wake zimagwera iyeyo ngati mfumu, koma ayi, chibwana, mpaka anakukagwirira mlongo wake. Amatero khala chimenechi chidamlepheretsa, chidamlepheretsa, chidamlepheretsa kukafikira pa mpando umenewo, mpaka adaphedwa. Kondedwa, alipo ambiri wanthu amene adalandira chisomo, koma akukanika kuchisunga chisomo, akukanika kuyenda mchisomo. Mapeto wake, okondedwa, sakupita patali, sakupita patali, ayi. Kunena kwawo amati, "Ayi, kudalembedwa mwina kuti neyo chikadakhala changa bwezi chichi chidakhala nani." Aa, Zinazi mwakanika kusunga ndinu, mwakanika kuyendamo ndinu. That's why mukuchita molakwitsa muzambiri, chifukwa mukuzichita ndi khalidwe loyipa zosakuyenerani. Zimene mukuchita, okondedwa, sizingapite patali. Tandimvani, okondedwa, ambiri amalandira ndithu chisomo, koma kuyipa kwa khalidwe kwawo ndi kumene kumatsekereza kuti chisomocho chisaonekere, chisaonekere. Adalandira ndithu chisomo, adapatsidwa ndithu ndi Ambuye kwa ulere, koma sizioneka kuti Mulungu adadalitsa, sizioneka kuti Mulungu amasamalira, sizioneka kuti Mulungu adawasankha kuti zambiri zionekere mwa iyo, chifukwa khalidwe lawo loyipa, asemphana ndi Mulungu, asemphana ndi malingaliro akumwamba. Mwa ichi chisomo chopatsidwacho sichionekera, kumankhala kuti ngati kuti iwo ngotembereredwa, koma si choncho ayi, si choncho ayi. That's why amene kuti ayi, mwina zinalembedwa. Aa, sizinalembedwe choncho ayi. Lanu layipa nkhalidwe. Likadali khalidwe lanu labwino loyanjana ndi Mulungu, izinso zimene Ambuye adakupatsanizi zikadaonekera poyera, ndipo mukadapindula inu mchisomo chimenechi. Aminoni akadazindikira kukhala mwana woyamba wa mfumu ndi chisomo. Ndili ngati kholo ine kwa ana onse obadwa m'mbuyo mwanga. Sakadagwiririra Tamara ayi, ndipo bweza akukhala ndi makhalidwe okhwima, bweza akuyandikana ndi atate wake, adzimva zambiri kwa atate wake, bweza akukhala moyo wa ulemu. Koma sadatero ayi, adakhala moyo wachisawa wopanda pake. Mwa ichi adakakola chona, mwa ichi adalakwa, ndipo kulakwa kwake kudamtengeranso moyo wake. Chisomo choti adakakhala mfumu chidalephereka, chidalephereka. Kamundimva kaya inunso, kankhalidwe loyipa muchitali nkana mwandira chisomo, zilephereka, sizikafika patali, zizi zigudubuka, sizikafika ayi ndithu, khulupirireni, sizikafika patali zimenezi kamba ka moyo wanu wachibwana. Kandukeni, okondedwa, ambiri amene chisomo chidawagwera ndithu lero lino salinso monga mwa chisomocho ayi, chifukwa cha zibwana. Zidawagwera ndithu zokoma. Chauta mwakukoma mtima kwake, paja akonda ndi osapemphera omwe, adawaninkha zabwino, koma leroli salinso monga mwa zimenezo ayi. Chifukwa chiyani? Zibwana zayamwa chisomo chonse, zakhazika pansi, ziwamveka sanza. Lero zidawawonongera thupi, zidawonongera mbiri. Lero sadayenera kukhala moyo umenewu, koma chifukwa cha chibwana chisomo chija chidapita, chidapita. Tinawo mbirimbiri banthu. Tsono mistake ya anthu ambiri yakuti sakuphunzirapo mwa amenewa. Timangonena mawu, adawalodza aya kuti ndiye oyipa, ayi, apa padatsikana kuti aa. Musathamange kuloza chala anthu. Taonanso ni khalidwe la munthuyo muti adamulodzayo, khalidwe lake nlotani? Munthu amamwera mowa ndalama, ndi olodzawo njani? Adamlodza msatana pompatsa chiwanda choledzera, adamlodza msatana pompatsa chiwanda cha uhule, adamlodza msatana pompatsa chiwanda cha ngongole. That's why zonse zidapita izi. Musangoda anthu achete. Chisomo chimaliranso khalidwe. Ngati khalidwe laipa, chisomo sichingayime ayi. Maziko a chisomo ndi khalidwe labwino loyanjana ndi Mulungu. Muzu ogwira chisomo kuti chiyendebe ndi chiyanjano cha pakati pa munthuyo ndi Mulungu. Ngati muzu umenewu palibe, chisomocho sichimalimba, okondedwa. Ili ngati nyumba yomangidwa pa mchenga, sizingalimbe. Abusa, ine ndimati bwanji ndikapeza zinthu zanga zambiri sizimaoneka kuti zikuyenda bwino, zimangotayika? Khalidwe lako lota hayi, kungoti makulewa ndimakonda ndithu, komanso kuledzera ndimachita ndithu. Eye, akaya muzu umenewo ngwanjerekezi, ukuyamwirani chisomo. Zakuti Mulungu akupatsa ndi chisomo ayi. Alipo anthu ena ake mwayi amaupeza, ndipo ali ndi mphumi yopeza ntchito zabwino, koma palibe chimene chimayenda moyawo, palibe ata chimodzi. Khalidwe, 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 asemphana ndi Mulungu. Chachiwiri ndi chokondedwa, munthu ukapanda kuzindikira ndi kutsatira machitidwe oyenera oyendera moyo wa chisomo, zimene zimakugwetsa ndi zinthu zochepa kwambiri zedi. Zimene zimakusokoneza zimakhala zinthu zopanda pake. Zinthu zonena kuti kopanda izo ukhoza kukhala, zinthu zimene ndondomeko zabwino zozitsatira zilipo, koma iweyo umakaphochola ukapanda kuzindikira ndi kutsatira machitidwe oyenera oyendera moyo wa chisomo. Zokugwetsa zimakhala zazi. Aminoni zilakolako za thupi zidagwetsa iwo mmalo mokafuna mkazi kuti akwatire nanu kukagwiririra mlongo wawo. Chimenechi chidapweteka, chimenechi okondedwa chidampewetsa kuti ngakhale anali mwana woyamba wa mfumu asakhale mfumuyo. Chimenechi chidambalira udani pakati pa iye ndi azibale wake, makamaka Abisalomu. Chimenechi okondedwa chidampangitsa kuti mpaka nakafika pophedwa mwachibwanabwana okondedwa ngati chigawenga. Zokamugwetsa, zokampewetsa ku chisomo ndi dalitso lalikulu limene Ambuye adampatsa zazi. Kodi adakapeza mkazi nkukwatira linali tchimo? Hayi. Ngakafika apa chifukwa chiyani? Zibwanazo zimenezo okondedwa, tamvani, kuti akhale mwana woyamba wa mfumu lidali lingaliro lakumwamba. Chisomo chimenechi, chisomo chimenechi. Koma taonani, iyeyi sadazindikire ndipo sadayende moyo woyenera ndi chisomo chimenechi. That's why nkana mnzake naye ocheza naye nayenso mambalaso ngati uyo ompatsa upangiri opusa, mpaka nadakafikanso pokagwirira mlongo wake. Izizi zidasokoneza zazi zakuti panali ndondomeko zabwino zimene akadatha kuchita kuti moyo wake ukhalibe wosangalala, mbali nayi akusunga chisomo chimene Mulungu adampatsa. Ndimati nkamberana okondedwa, tinawo anthu ambirimbiri amene adapatsidwa ndithu chisomo, koma zimene zikuwabalalitsa ndi kuwasokoneza zinthu zake zazi zopanda ndi mutu wake omwe, koma ndi zimene mdierekezi akugwiritsa ntchito kuwononga zochuluka za moyo wawo, kuwononga zambiri, kusokoneza tsogolo, kumpewetsa munthu kuti no chisomo chimene Mulungu adampatsa chisaoneke ngati nchaphindu, zinthu zake kuzilingalira zopanda pake zazi. Te dama lomweli, dama lomweli, dama lomweli, kuwonongetsa zambiri okondedwa. Mowa omwewu, mowa omwewu, kuwononga zinthu zambiri okondedwa. Fodya yemweyi, koma tikuwononga zinthu zochuluka tere. Alipo ambiri okondedwa amene adagwirapo chuma kwambiri, moyo wa dzigololo udadyera zonsezo, agulitsa mapuloti zazi, kuziyang'ana kuti ah, moti chimene chidandikanikitsa ine kutchuka ku dzikoli chikhala ichi, chidandikanikitsa ine okondedwa kuti ndisatenge izo zabwino zomwe Mulungu andikonzera techikhala ichichi, chimene chidayamwa mphamvu zonse zija, maluso onse aja, chimene chidayamwa nkhani yake imeneyi, chimene chidatsekereza tsogolo zimenezi tere. Kusuta komweku ndi kutsekereza tsogolo lonse. Ali nawo ambiri osewera mpira okondedwa aluso lopambana, mowa omwewu, fodya yemweyi adasokoneza zonse. Lero ndi anthu wamba, anthu wamba, anthu wamba, bwezi pano ali patali. Chowasokoneza chake chazi mkambatu ine nzinzoona. Wena adali azelu ku sukulu, adalephera sukulu panopa ndipo anali mashacha ku sukuluko, mowa tere, kachaso amene panopa kachaso adakalipobe, koma kachaso yemwe adatsekerezera tsogolo lonse. Leloli amakanika kuti achite bwino, mwayi wa ntchito umapezeka, koma pepala lakuti dayenereze alibe. Lero akakhala amakumbukira kuti tere kachasu ndi amene adaleketsa sukulu, nkana amaloza ayi fizi imavuta ngatani unamako. Koma chilungamo chake nchakuti moyo wawo wazibwana, zinthu zake zopanda pake zidatsekereza zazikulu zopambana zimene Chauta adawayikira. Zimatheka atokondedwa Chauta oyika zabwino, koma munthu sakazifikira chifukwa cha zina mkati mwa njira zazi zopanda pake. Izi dziwani, osamati ayi izi za Ambuye adakoza ndi iye. Aa, sadakoza ndi iyeyo, koma kutengeka kwanu, zopusa zanu zafika pokupangitsani kuti musemphane ndi chisomo chopambana chimene Mulungu adakuyikirani. Osamaloza chala anthu ena, zinazi ndi inuyo mudachititsa. Abusa, ineyo banja limandivuta. Adakupatsani, adakupatsani. Mpata ndi nthawi. Timatamatanu, timatamatanu tidapangitsa kuti musakafikire. Kamkwiyo kanu kaja kadapangitsa kuti musakafikire. Tindale mmachita zija tidakusokonezani ubale, simukafikira chimene Ambuye adakuyikirani. Kuziyang'ana zinthu zake zazi zopanda mpake komwe, koma zili ndi kuthekera kwa kuononga zochuluka moyo wa anthu. Samalani kamundimva, okondedwa. Ka chachitatu ndicho, okondedwa, ndale za Satana zimagona pakuti chisomo cholandiridwacho chisapindulire iweyo ndi anthu enanso. Pamenepo pamene padagona ndale za Satana. Kunena kwina, chokupangitsa kuti chisomochi chisafike popindulira moyo wako nkuti mdyerekezi akufuna iweyo usaonekere kuti Ambuye adakukonda, ukhale chitsanzo choyipa ku dziko kuno, moti kubweretsa tizitakataka tonseti, kukupatsani biza yonseyi, kuwapatsa Aminoni tizilawa kuti oyipa, mpaka kukagwirira Tamara. Amadziwa kuti ichichi ndikaiviwaya iyi imbalira mavuto, ndiye luti imene imuchotse kukhala pa mpando wa bambo wake, ndiye luti imene impangitse kuti akaphedwe msanga. Mbiri ya Aminoni idzafika pokwiririka, ndipo chitsanzo cha Aminoni chidzakhalabe choyipa kwa wonse odzawerenga Baibulo. Chifukwa chiyani? Wachita zachibwana. Koma funso nkumati, chisomo kodi Ambuye sadampatse? Ayi, Ambuye chisomo adapereka. Adali mwana woyamba wa mfumu wamamunanso oyenera kulandira ulemu, koma sizidafike poonekera ulemu wake. Ndale za mdyerekezi zimagona pakulepheretsa kuti mphamvu ya chisomo cholandiridwa isaonekere pa munthu. Pamenepo pamagona ndale yake. Kupeza mpata wochita zinthu bwino, ndale imati, "Okay, mpata umene uzikamfikira thupi lake litagonja." Mukuchitika zambiri mdziko muno, okondedwa. Wena pakuti sadasamale kuti ali mchisomo, okondedwa, amakapeza pabwino aononga kale zambiri. Zinthu nkumalephereka pamaso pawo, mati, "Ah, ndikadati izi sindinachite bwezi nditapezatu izizi." Koma kumaziona izo zikutengedwa ndi wena, iweyo mnyerekezi adakujakanuza nkukanika kuzipeza. Kumakupanga promote pa ntchito kukhala chibwana, thupi lako lafoka kale, ulibe masiku ambiri, umwalira kamba kadama, udagulitsa moyo pa mtengo ochipa. Chisomo chakuti ukhale olamula kukhala nacho ndithu, koma thupi ndikukana kuti ayika mwaseweza kwambiri, sizitheka kupitirira, sizitheka, okondedwa. Kumakaphedwa, kumakaphedwa nthawi yoyandira kukhala mfumu ili pafupi zedi, ili pafupi zedi. Pa Baibulo kuti patapita zaka 2 mpaka makaphedwa. Siwengeza mtunda wautali uku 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 kumene Abisalomu sadawukira nkuwalakaso basi la Solomoni kukakhala mfumu, mwana wa uko kwakanika akuluakuluwa chifukwa cha khalidwe kuyipa, kuyipa, kusemphana nazo khalidwe. Kupeza mwayi, mwayi, ndalama zitatha, zitatha, zitatha ndalama. Ah, ah. Moti munena kuti mundawo akuti ndapezeka ayi, mwakati, ah, ah, chikhala kale chidakagula owa izo nkadagula. Mwayi ukapezeka njerekezi atayamwa zonse zapita. Samalani, ndale ya njerekezi yagona pamenepa, okondedwa. Chotsiriza, dziwani kuti chisomo chimapita ndi nthawi komanso khalidwe kuti chikafikire poyenerera. Chimapita ndi nthawi chisomo, komanso chimapita ndi khalidwe kuti chikafikire poyenerera pa lingaliro la Chauta. Dziwani, okondedwa, chisomo chimadana ndi zibwana, chimadana ndi zisawawa komanso maudani, maudani. Oyenda mchisomo sanafuna kukhala wazibwana ayi. Oyenda mchisomo sanafuna kukhala wazisawawa ayi. Oyenda mzisomo sanafunika kukhala ndi maudani ayiso. Ameni. Mwa ichi dziwani, chisomo chopanda nacho Yesu Khristu, chisomo chopanda nacho Yesu Khristu sichipita patali ayi. Komanso Sichionekera kuti nchisomo, ayi, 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 sichionekera, chifukwa zambiri zotsekereza izi zimakhalapo. Ndikupangireni, okondedwa, ngati mukufuna kuti zisomo zimene Mulungu wakupatsani zionekere phindu lake, yendani ndi Yesu, tsatirani mawu a Mulungu. Okondedwa, gonjani, pempherani, khalani Mkhristu weniweni opemphera mu mzimu ndi mchoonadi. Ameni. Pamenepo pamene mudzakhoze kuchita zinthu mu nthawi yake, mudzakhoze inuyo kuchita zinthu mwadongosolo labwino, mudzapewe zibwana ndi zisokonezo zina zilizonse zimene zikadatha kukuwonongerani tsogolo lanu. Chisomo chili ndi nthawi, komanso chimalira khalidwe labwino kuti chionekere kuti nchisomo chochokera kwa Mulungu. Ambuye akuthandizeni kulingalira izi mozama ndi kuzifananitsa ndi moyo wanu. Mawa wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.